Nine Sports TV. Icyambere novuga ko tunezerewe cyane kuko urashobora gukora igikorwa hamana kije habona. Uno munsi igikorwa cyacu kigiye habona. Tunezerewe nuko n'umushikanganje ubwiwe yishikiye nga mu byo ajeje hamwe inkino kuko igihe twasaba ikibuga twatanguye muri 2016 tumvuye muri stage muri Japon aho naganiye n'abandi barongoye inkino zitandukanye n'amahoro atandukanye hanyuma karate yaje mu higanwa dutangura kubaka iya dojo iri hariya ya equipe nationale duhiganwa n'ibindi bihugu jenja muri 58 bashobora kuronka hanyuma haje umugambi bita PEPS ko twadufise icyo twifuza gushikako jewe natango karate 83 turayikora mugasanga dufise amasaha dukoreramo hanyuma ndatorwa ndaba DTN maze kuba DTN narabona icyo twagiye turakora kitagena neza tukagira urutonde rw'ibyo tuzokora hama ntibishoboye kuba kubera tagiye dukorera hanyuma tumaze kuja mu mahiganwa atandukanye kore France ya Tsasal hama rimwe ugasanga ntituyifise twe turatunganya amahiganwa na karate twakoze ntitwikoye nkuko byatsa ugenda hama ikindi karate ikinirwa ahantu hari sale imwo tapi izo tapi bisaba ko ziba zira ahantu hakingiwe kandi ho tuma ziramba ko nazo zirazimba hanyuma tugatungana n'amahiganwa ahuza ibihugu byo muri kano karere nk'igihe kimwe ndibuka ndi DTN aho twagize raporo ya competition ihuza ibihugu byo muri kano karere twatagira aho dukorera hanyuma ko mubizi ukino rwa karate kubera ukorera muri dojo ntirufise ahantu hose nka basket cyangwa handball cyangwa football ibihugu biri mu ntara zitandukanye no ku mashuri bisaba ko twe tumaze kubitahura tugira inguvu zuko twokora tugatera imbere hanyuma iyindi ntambwe nayifashe ngiye muri Croatie aho na Espagne aho bagira camp d'entraînement iyo camp d'entraînement de jeunes ni nka karate tourisme bice bituma igihugu kironka amadevise federation amadevise bigatuma dushobora gutera imbere rero kugira ngo muri uwo mugambi tufise ngaha bugiye dojo gusa ni centre no twinjiye dojo hariya dojo kwinjiye muri 2020 hayindi set zo kubaka hariya n'iyindi zo kwajya imbere tumaze kuza amasarane turashobora kuba eligible ko icyo turuka camp mondial des jeunes iba muci ikegeranya ugwaruka go muci kenshi uronka yuko autorisation ya federation mondiale abantu bariha amadevise kuri konte zanyu pour organiser cet événement ni karate et tourisme bagira karate pendant la semaine bamara nk'iminsi 10 cyangwa 20 bana n'ingena mu biteguye bagira n'izindi nkino mugabo karate n'ibiri imbere bagaca bagoha aba star de l'année passée naro champion du monde w'umukobwa champion du monde w'umuhungu muri katana comité bazari nk'abane cyangwa 8 bakigisha abana kuri kumyaka 8 gushika ku 16 abo bana bazana mama bana papa babo nukuvuga haza abantu benshi muri kino gihugu cyemaze kujamo kabiri ndavuga kubera ki muri toshobora kubikora ndi mu bantu batigera bemera kwikengera uburundi turashoboye dushoboye ibintu byinshi nuko dushinga uvu hamwe ukagikora utaraba inyuma twe twiyemeje yuko turavye ibyo dukoze ubu isaha izodutuma dutunganya ukirwa karate neza n'izindi nkino tugoganiza amakompetition ahuze n'ibindi bihugu hanyuma mu buryo zo turakuramwo tujane n'ani masantre mu zindi ntara nk'ubu turabona nk'intara zishasha zitana turiko turajamwo yuko twoshobora kwiyumvira gushaho centre nk'iyi muri zo ntara yo karate kwire igihugu cyose abafaransa badufashije bakoze ibintu byiza cyane badufashije nico bise G6 na ISD cyatumye tuja ruguru mu ntara zitandukanye dusanga yaba karateka ubu no babwiye ko la cadette la mère au niveau africaine et régional ari umukobwa w'Ingozi iyo hatabizo projet tutari kumenya rero nkizi santi dushize ruguru imikangara izotuma iba myinshi cyane ituma igihugu cyacu gihima gitera imbere ikindi bagomba kongera no ukino rwa karate n'ibigisha competition komba bya mwabonye ni les valeurs iha ugwaruka umuntu agira ukino rwa karate umuntu yitunganije yubaha kiyubahiriza akunda ibikorwa akora ashaka gutera imbere byo akora iminsi yose kandi akabikora neza kujya bagaro akata rero je nama niyumvira umunsi umuntu yo kwita Imana azi ibintu byose atabisize kuri yisi cyaca naho yavukiye yuko byo bari deni umuntu yajanye niho navuze nti je nyashinga ubushoka zose nze sige uko federation bayimpaye nayiteje imbere gusumba ko nayisanze tiko turategura umugambi nk'uyu uri umuntu je n'umwigisha w'inkino kandi ni umuntu yegereye ugwaruka gose nakindi nkino nyinshi iyo ukoze sare nk'iyi
abazokina ni benshi rero mu mademashuri turakora twarimvira n'izindi nkino zoshobora kwakinira hanyuma mu bugwaruka dukoresha muri karate urashobora gusanga ruteye imbere no mu zindi nkino ugasanga hariho amakompetence dukura mu muntu akina kuri table hamaje muri karate lita bavanga ugasanga kuyemo umuntu umwe ashobora kuba mbere muri karate kandi yavuye mu zindi nkino hama ikindi gikomeye ni ugukorera hamwe sanzwe muri komite olympique sanzwe muri imigambi no mu kubaka aya maproje yose tuba turimo ni ukuvuga yuko ni centre twayise centre de développement ya karate mu Burundi kubera twe dushize imbere tugiye imbere ubundi ni izokenerwa n'abandi bose kandi dufashanye kugira ngo zose zitere imbere mwumvise no majambo ashikirije burya ikintu gikomeye mu buzima ni gukora uraba imbere kandi wiyumvira ineza y'igihugu n'ineza yo guruka Burundi rwose.